Three. Ai, tarumei hei. Mei di thuak zan kum ni ai. Aling, no. Aling di thuak. Aling di thuak khou. Une ni. Khumzi. Khumzi, aling di thuak khou. Hei, dui tau thuak khou the. Dikun badai khou thaliang kamei dui tu. Badai khou thaliang kamei dui. Ganga dui song thanmei. Paap se khu. Paap nung. Paap kadau ta lou khang the mei guay di tau. Dimapur tu ruina Manipur Khumzi patang hei paap kadau si ra khang the kum zaeng khou ruina. Aling dui khou. Kiu than kei do. Pum dai kum bo hei si. Pum tu hei the ni. Ai, hei di the, pum tu hei di the. Hou di dui thaymei ni gu tiu, ale. Thukmei, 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 nung nung gay diu. Zek kei tho. Dui hei kum bo. Kum thena si, aram aling dui tho. As, Ganga dui rau kum ni di dui. Kum ai, Rishi nunc, kha nunc dui. Chukay tho, chukay tho. Paap guay di hou than kei tho. Zang nai mei tho. Zang nai mei khe. Kapi. Barom nai ra nai. Mei tu thanmei dui de, sap thanmei, holy water. Kazuam nunc kan Ganga ti holy water sa, nunc kan holy water hei ti. Mei dui hei zang kai rau tu. Dui zam ya. Tau ka zam, pa ka mi zam. Ai nai nu zam tu. Mei na guay. Mak dok ni the. Mak pa na, got han dok ni. Ani ko ding. Ding dok, ding dok, nai mai. Nai dok. Dok, dok, dok. Hau de, hei zam na hau de. Hau de, hau de. Lung gay na hei de tho. Ga hau, ga hau. Hei, hei, gu ting amei hei. Apa rui the. Mei bap rui ta hau gu ting tau tau ding e. Kum ding e, kum ding e. Ding sui ta ding lou kan nai mi ta. Hau kai zang ta katin da. Pui chu zuan kai ni. Chu bo.